On vous a raconté une marraine, une citrouille, une pantoufle de verre. On ne vous a jamais dit d'où venait vraiment cette histoire. Avant Disney, avant même Perrault, il y avait les frères Grimm et leur Cendrillon ne pardonne à personne. Sa mère venait de mourir. Ses derniers mots « Reste bonne, reste pieuse ». L'enfant obéit. Chaque jour, elle vint pleurer sur la tombe. Puis le père se remaria. Il ramena 2 filles, belles au dehors et noires au dedans. Elles lui prirent ses robes, ses jours, son nom. Désormais, on l'appelait par l'endroit où elle dormait, dans les cendres, près du foyer. Cendrillon. Un jour, le père partit à la foire. Que rapporter à chacune? Les sœurs voulurent des perles, des robes, des pierres. Cendrillon ne demanda qu'une branche, la première qui frôlerait le chapeau de son père. Elle la planta sur la tombe de sa mère. Elle l'arrosa de ses larmes. Et la branche devint un arbre. Ici, pas de marraine fée. Seulement un oiseau blanc, perché dans ses branches, qui exauçait chaque vœu. Le roi donna une fête, 3 soirs. Toutes les jeunes filles y étaient conviées. Toutes, sauf celle des cendres. La marâtre lui jeta un défi. Des lentilles renversées dans la cendre. Trie-les et tu iras. Cendrillon appela les oiseaux. Le ciel s'ouvrit. Elle réussit. On lui refusa quand même le bal. Alors elle retourna vers l'arbre et fit son vœu. L'oiseau laissa tomber une robe d'or et d'argent. Nul ne la reconnut au bal. Le prince ne dansa qu'avec elle. Mais chaque soir, elle fuyait avant qu'il ne perce son secret. Le premier soir, elle se cacha dans le colombier. Le second, dans un poirier. Le 3e soir, le prince avait préparé un piège. Il fit enduire l'escalier de pois noirs. En fuyant, la pantoufle d'or de Cendrillon resta prise. Le prince tenait sa preuve. Il irait de porte en porte. Il arriva chez les 2 sœurs. Et là, la version qu'on vous a cachée commence. La première essaya. Son pied était trop grand. Alors sa mère lui tendit un couteau. « Coupe tout morteil. Quand tu seras reine, tu n'auras plus besoin de marcher. » Elle obéit. Le prince l'emmena. Il ne vit rien. Mais l'arbre les vit. Et 2 colombes chantèrent. « Regarde, regarde, du sang dans le soulier. Le pied est trop grand. La vraie fiancée t'attend encore. » Il fit demi-tour. La seconde sœur essaya à son tour. Son talon était trop large. Cette fois, ce fut le talon qu'on trancha. Les colombes chantèrent encore. Le prince comprit. Restait la fille des cendres. La pantoufle épousa son pied. Parfaitement. Le prince la reconnut enfin. La noce fut fixée. Le jour des noces, les 2 sœurs vinrent. Elles espéraient encore leur part. Elles marchèrent aux côtés de la mariée, à sa droite, à sa gauche. Alors les colombes fondirent et leur crevèrent les yeux, aveugles pour le restant de leur jour. Voilà la punition que Grimm avait écrite et que 3 siècles ont effacée, jusqu'à aujourd'hui.